Zire Cing Nei Lun, happy birthday, kum 3 a cin ni. May tarik 25, 2026, kum 3 a cin ni hi. Ya, i khu a u Mawi Mawi, ya a u Kim Kim, i khu Zire Cing Nei Lun birthday girl. Ya a u Siam Bawi, Jehovah Thang Muan Siam. A ni in birthday present maza bawm khat pia in. Birthday gift zong dong. Nini, thank you. Hi lama a birthday banner om in. Happy third birthday to Zire Cing Nei Lun, date of birth 25 May 2023. Cake zong, cake zong i khu hi in. Cake ana ciam mah lo e. Tui mah a dih e. Mama pia le. Mama pia phot a le. Nervous pa ka huai sim zu ze. First time na ya. Tuni ta hun hi Lalpan hun hoih hun manpha hong pia in, Nei Lun birthday te bang zang thei a dam ta, Pathian in damna te a hong pia a, zan Pathian kong kipahthu gen masa hi hen lang. Tu in hong na nei ni maw. Ang pianpian a om, itna le khuatuahna dim ka biau le ka bel uh lungdam ngei lo Lalpa nangmah in. Tuni hun khamkhate nangmah in ka hin Nei Lun birthday, a kum 3. Tua birthday la sa ding. Nei Lun. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Nei Lun. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Zire Cing Nei Lun. Happy birthday to you. Ngut ngut a le. Khut beng vuk, U Kim Kim, Siam Bawi. Tun, a mama tawh kat masat pen diu hi. Nini ne sah masa ding. Nini hong o. Nei Lun in cake ne sah di. Cia gagang a hong kit di. Cia a u, cia U Kim Kim, cia U Mawi Mawi. Na phil di va tala tang gei kha dia. Nini ne sau. Tun a gagang zong. Gagang zong ne sa vuk. Nai le. U Bawi Bawi ne sa le. Tun U Kim Kim. U Kim Kim. Tun U Mawi Mawi. U Mawi Mawi. Tun amah zong ni nai lo a. Papa. Mama. Tun. Sem un lan. U Ngai Ngai pen. A U Ngai Ngai tawh a U Nun. A bawm. A bawm om ding ngai. Huan lamah. No, no, gial tuan bai hi ta. Cake sem un la. Ban hawm vua le mipite a ding. A u Thian Thian zong Zire Cing Nei Lun birthday manga hong ahi. A u Thian Thian. A neu lai a min. Nu min bang a ci Pau Pu. Papa min bang a ci Pau Pu. Ci mei a le. A gang. Gang um ei hia. I lamah a Pu Cung zong um ei. Tangval guah del lo ahi a khu a Pu Cung. A u Thian Thian. Nga lamah u Ngaih. Ngen aw Ngaih. Cake sem. Cake sem, cake sem. Cake sem, cake sem. Birthday, birthday nu hong en aw Zire. Kum bangzat nei tai le? Na kum zah gen uh. Kum bangzat? Nang kum bangzat? 3 maw. Nungai. Na min bang? Papa phone number gen aw le tun. Siam e, tun mama phone number. Naupangte hong soi aw le tun. Hong en aw hi lamah. Oh, siam e, siam e. Theitui zong sung un lawn. A van dih la kilei man lo e ca maw. Dan dan tu. Na vei lam a na. Thank you. Cake ne kidem vo le no teng li. No teng li cake ne kidem vo. Cake kitat vo, cake kitat vo. Cake kitat, cake kitat. A pa ko hi a tu. Numei teng tung. Rose ne sa. A u Kim Kim tawh. Na nau tawh, na u zong hong. U u ba o. U Kim Kim a ding. Nuam thei zel e. Nuam thei zel e. Pa tang hi. Ani a na dawn kawm di. Mang zan san na lai ba. Tang tang ho. Ta tang nai lo. Gagang Tengge pa. Tengge pa. Gagang Tengge pa. Ama ki pe den ta. Kei chau chau ka do a le. Kei chau ka do a le. Bye bye, cia le, Zire. Bye. Bye, ci vua na bawl un. Bye. Bye, ci vua, bye bye, bawl vua. Bye. Hei tui.